Ia JJM-ni bidingo chinga da·al general meeting enba public gimikni suggestion-ko ra·a anga an·tangba namnikja ia plastic-ni pipe-ko salbae chingna da·o pipe join ka·na am·enga. Iani bidingo chinga ia pipe-ko chinga ra·chakna man·ja, ia plastic-ni pipe-a ia maming dakeba cholijawa, uni gimin chinga iako ra·chakna man·jawani da·al public gimik general meeting-eming jegalaniko dakenga. Chinga iko maming saloba ra·chakna man·jawa, public gimikan ra·chakna man·jawakonba? Man·jawa! Man·jawama? Man·jawa! Plastic-ni pipe-ko nangjawa! JJM-ni bidingo pipe salbagipa ia. Iako chinga ra·chakna man·jawa, ia plastic-ni pipe-a. Angan songni nokma. Angan complain ka·dilenga public. Dokni bostu chinga songsalni bongja.